õhtust! On aeg üle vaadata tänased pealinna kõige olulisemad teemad. Porto Franco kinnisvaraarenduse ümber lahvatanud skandaali osas annab vastuseid Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Esmaspäeval avatud kaasava eelarve rahvahääletus on kujunenud üle ootuste populaarseks. Juba rohkem kui kahes linnaosas on kvoot täis. Uurisime, miks on just Lasnamäe kujunenud kõige suuremaks koroonakoldeks Tallinnas. Kuigi on majanduskriis, siis kinnisvara hinnad endiselt kerkivad. Kohe kõigest lähemalt Tallinna uudised alustavad. Linnavalitsuse sisekontroll ei tuvastanud Porto Franco menetluses viiteid välisele sekkumisele. See menetlus on ikkagi kriitika väärt. Linn loomulikult ei saanud kahju. Hind oli adekvaatne, aga see, kuidas seda menetleti, tõepoolest tekitab küsimusi ka minul. Esmaspäeval algas Tallinnas kaasava eelarve rahvahääletus. Kahe päevaga on hääletamas käinud ligi 5500 linlast. Nii Nõmmel kui ka Kristiines on hääletuse kvoot juba täidetud. Nüüd on elanikel reaalselt võimalik kaks asja. Esiteks tulla konkreetse ideega lagedale ja teiseks siis vaadata, et kas see idee pälvib toetust. Inimesed lükkasid korteri ostud kevadel viiruse tõttu edasi. Sügisel aga osteti kinnisvara seevõrra rohkem. Novembris näiteks löödi viimase 10 aasta ühe kuu tehingute arvu rekord. Tallinna linnapea teatas täna, et sisekontrolli analüüs Porto Franco teemal on lõppenud ning menetluses ei leitud vasturääkivusi. Siiski lisas ta, et kuigi otseseid rikkumisi pole, ei ole arenduse protsess sujunud ideaalselt. Linnavalitsuse sisekontroll ei tuvastanud asjaolusi, mis viitaksid välisele sekkumisele linnaotsustusprotsessidesse. Küll aga jääb õhku küsimus, miks kasutati algselt servituudi hinna määramiseks vale metoodikat. Arutelu sisu oli metoodika valik, et kui oleks valitud valem, mille alusel servituudi seatakse ärimaale, siis hind tõepoolest peaks olema 800 000. Kui lähtuda sellest, et servituudi seatakse transportimaale, siis õige hind on 300 000. Ja kuna tõepoolest arendaja soovib ehitada teed, mitte hooned, siis on igati loogiline, et servituud oli seatud lähtuvalt sellest, et see on transportimaa. Algne hind, mis arvutati lähtuvalt ärimaale loodava servituudi tasu valemist, oli esimene pakkumine, mis ei olnud veel kinnitatud. Porto Franco lükkas selle tagasi põhjusega, et hinna kujundamisel pole lähtutud turuväärtusest. Servituudi tasu suurust täpsustati läbirääkimiste käigus, mille jooksul selgus ka tõsiasi, et vastav tee asub transportimaal ning uue tasu määramiseks kasutati muuhulgas ka lähedal asuva analoogse objekti hindamistulemusi. Tegelikult tuleb nõustuda selleks, et see menetlus on ikkagi kriitika väärt. Linn loomulikult ei saanud kahju, hind oli adekvaatne, aga see, kuidas seda menetleti, tõepoolest tekitab küsimusi ka minul. Et miks algus peale ei olnud tehtud pakkumine, mis oleks põhjalikumalt läbi kaalutud. Ja et alguses peale ei olnud pakutud õige vale. Et sellega kindlasti tuleb tegeleda. Tuleb tegeleda ka sellega, et menetlused linnasüsteemis ei võtaks nii palju aega. See ei ole normaalne. Linna jaoks on Porto Franco lugu õpetlik ning toob fookuse asjaoludele, mis vajavad tulevikus rohkem tähelepanu. Kuna linna poolt on sisekontroll nüüd läbitud ning tulemus ei nõua edasist uurimist, ootab ka linnavalitsus nüüd õigusorganite uurimise vastuseid. Meie enda järeldusi oleme teinud, siis loomulikult me ootame, miskused järeldusi teevad õiguskaitseorganid, sest meie eesmärk ei olnud analüüsida kapo või prokuratuuri kahtlustusi. Seda me ei saa teha ja ei olnud ka sellist eesmärgi. Me saame uurida ainult seda, mis toimus linnasüsteemis. Sel aastal said linlased välja käia ideid, millise projekti nende linnaosa võiks ette võtta, et sealne elu paremaks muutuks. Nüüd alates sellest nädalast on kõik edasi pääsenud ideed läinud rahvahääletusele. Praeguseks on kahe päevaga oma hääle andnud ligi 5500 linlast. Esmaspäeval algas kaasava eelarve rahvahääletus. Linn kehtestas igas linnaosas kindla hääletajate arvu ehk kvoodi, mis peaks saama ületatud, et tulemustega saaks üldse arvestada. Tänase hommiku seisuga on kahes linnaosas kvoot juba ületatud.
No kõige suurem kvoot on Lasnamäel, seal on kõige rohkem elanike, seal on kvoot 1500, aga seal on ka päris suur aktiivsus. Aga tänaseks kvoot on juba täidetud Kristiines ja Nõmmel. Kristiine linnaosa vanem ütleb, et elanike aktiivsus hääletamisel ei tulnud talle üllatusena. See on meie jaoks täiesti uus protsess. Me ju igapäevaselt oleme saanud elanikelt erinevad ettepanekuid ja kirju, mida muuta linnaosas paremaks, ja nüüd on elanikel reaalselt võimalik kaks asja. Esiteks tulla konkreetse ideega lagedale ja teiseks siis vaadata, et kas see idee pälvib toetust. Tänaseks hommikuks oli oma hääle andnud kokku 5478 linlast. Kõige rohkem on hääletanuid Põhja-Tallinna ja Lasnamäe linnaosades. Mõlemis neist on seniks oma hääle annud üle 900 elaniku. Hääletada saab nii virtuaalselt kui ka linnavalitsusse koha peale minnes. Peab tunnistama, et absoluutne enamus on hääletanud siiamaani elektrooniliselt. Kokku oleme saanud 28 paberhäält. Samas ma arvan, et juba see asjaolu, et igast linnaosast on sellised hääli tulnud, peaaegu igast, näitab, et seda võimalust me peame inimestele jätma, eriti neile, kes ei ole võib-olla internetiga sinna peal. Hääletada saavad kõik kuni 31. jaanuari linnaosa valitsuses koha peal või ID-kaardis, Smart ID või mobiiliideega lehel tallinn.ee kaasa veelarve. Vaatamata vaktsineerimisele ei tõmba koronaviiruse levik niipea otsi kokku. Möödunud ööpäev tõi 603 nakatumisjuhtumit, millest 302 tuvastati Tallinnas ja Harjumaal. Kõigist Tallinna linnaosadest on viimasel nädalal kõige rohkem uusi juhtumeid tulnud Lasnamäelt. Lisaks sellele, et riigil on oma vaktsineerimisplaan, on ka Tallinna linn määratlenud ära need grupid, kes peaksid vaktsiini saama enne teisi. Koronaviirus ei näi Tallinnast veel kuhugi kaduvat. Eri Tallinna linnaosades on aga selle viiruse levik küllaltki erinev. Kõige rohkem nakatunuid on meil igapäevaselt Lasnamäel. Me vaatame 14 päeva keskmist, siis hinnanguliselt jääb see 80 uut juhtu päevas. Ja Lasnamäele järgnevad Mustamäe, Haabersti, Põhja-Tallinn üsna võrdselt, umbes 30 uut nakatumisjuhtu päevas. Võrreldes näiteks Kesklinna ja Pirita elanikega on lasnamäelaste seas rohkem neid, kes oma töö iseloomu tõttu pole saanud jääda kaugtööle. Muidugi inimestel, kes töötavad kabinettides, nii-öelda valgekrae töötajatel, on lihtsam öelda, et me oleme oma elu ümber korraldanud kui inimesel, kes töötab näiteks teeninduses. See on üks põhjus. Teine põhjus ilmselt on seotud ka sellega, et Lasnamäe hoonestustihedus on Eesti üks suurimaid. Viiruse leviku peatamiseks on käimas vaktsineerimine. Ka Tallinna linn on kaardistanud prioriteetsed sihtgrupid, kelleni vaktsiin peaks jõudma enne tavainimesi. Kui riigi poolt on paika pandud, et esmajärjekorras saavad vaktsineeritud tervishoiutöötajad, siis linna prioriteet on sealt edasi kohe hooldekodud. Irus me jaanuari jooksul saame ka vähemalt esimese doosiga enamus töötajaid ja kliente kaetud ja järgmisena võtame ka koduteenust pakkuvad hooldustöötajad. Järgmisena peaksid plaani järgi vaktsiini saama muud sotsiaalvaldkonnas tegutsevad inimesed, kes on abiks eakatele, lastele ja erivajadustega inimestele. Ja siis järgmised grupid juba on seotud haridusvaldkonnaga, koolipersonal, ta meil hinnanguliselt kokku on üle 10 000 ja sinna samasse gruppi mahuvad ära ka nii-öelda elutähtsa teenuse osutajad, mis Tallinna vaates on keskkonna ja kommunaalameti haldusala töötajad. Neid elanike, kes Tallinnas prioriteetsetesse sihtgruppidesse kuuluvad, on kokku umbes 13 000. Kodu ostmine tõusis Tallinnas sügisel tublisti. Kinnisvaraanalüütik Tõnu Toompark kinnitab, et suur tehingute hulga kasv Tallinnas oli tingitud kevadise koronakriisi ajal edasi lükkunud ostudest. Ostude arvu kasv kergitas omakorda Tallinna kinnisvara keskmist hinda. Hinnatõus on jällegi tingitud uute korterite suurest osakaalust. Korterite ostukõver Tallinnas tegi koronakriisi ajal jõnksu alla poole. See ei tähendanud siiski, et inimesed oleksid uue kodu ostmisest loobunud.
Eelmise aasta aprillis-mais tehingute arvud kukkusid seal 40-30%, nii et terve hulk tehinguid ja üks hetk jäi tehinguid turult ära. No selle võrra muidugi aasta lõpus, novembris näiteks löödi viimase 10 aasta ühe kuu tehingute arvu rekord. Ühtlasi on kerkinud ka korterite keskmine hind. Tegelikult jäi paljude korterite hind pea samaks või tõusis vaid vähesel määral. Keskmise veab kõrgemale uute korterite osakaal kõigis tehingutes. Kui me vaataks neid näiteks vanuse lõikes, et kui palju kallines või odavnes näiteks 71. kuni 90. aastal valminud, no ütleme nõukogude aegne paneelelamu korter, siis me näeme, et hinnakõverad on niimoodi vanuse lõikes suhteliselt horisontaalsed. Korona esimese laine ajal hakkasid inimesed enam säästma. Hoiustele on tänaseks kogunenud üle 9 miljardi euro. Leibkonna kohta keskmiselt tähendab umbes 14 000 eurot. Küll me teame, et tõesti hoiused jaotuvad väga erinevalt. On inimesi, kellel on hoiuseid küllaltki vähe, aga kindlasti alla 10 000 euro, et neid hoiuseid on väga palju, aga on ka väga, väga suurte hoiustega inimesi, et see jaotus erinevus on väga lai. Kinnisvara eksperdid ennustavad Tallinna keskmise korterihinna tõusu ka alanud aastal. Homne päev toob kaasa oluliselt kõrgemad õhutemperatuurid. Oodata on nii lörtsi kui vihma. Vaatame üle järgnevate päevade ilmaprognoosi. Ööl vastu neljapäeva sajab lund ja tuiskab. Puhub kagutuul 5-12, rannikul puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on enne keskööd Tallinnas ja Harjumaal -7 kuni -9 kraadi. Pärast keskööd temperatuur tõuseb järkjärgult. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Lumesadu läheb järkjärgult üle lörtsiks ja vihmaks, on jäidet. Puhub lõunakaare tuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur tõuseb -1 kuni +4 kraadini. Ööl vastu reedet on pilves selgimistega ilm. Pärast keskööd sajab mitmel pool lund, lörtsi ja vihma. Puhub lõunakaare tuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni +2 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm. Kohati sajab lörtsi ja vihma. Püsib jäite oht. Puhub kagu- ja lõunatuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni +3 kraadi. Ööl vastu laupäeva on pilves selgimistega ilm. Mitmel pool sajab lörtsi ja vihma. Puhub kagu- ja lõunatuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +3 kraadi. Laupäeval on pilves selgimistega ilm. Kohati sajab vähest vihma. Puhub edelatuul 6-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni +4 kraadi. Tänased olulisemad pealinna teemad ongi nähtud. Tallinna uudised on taas teie ees homme õhtul kell 18.45. Aitäh vaatamast ja ilusat talveõhtu jätku!